COVID-19 ana zinli majaw lawtawn tara jahkrat tawn da ai Maija Yawngmuk lung kata de, Miwa mung jarit kaw nna tara nshang lagu shalai ai 600 biya ni jashawn ai hpe August 21 ya shani, Muklum San Seng Hkamja Jep Joi Komiti kaw nna sawk jep jahten ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Lawtawn aten madung shagawk lusha ni hpe sha jashawn ahkang jaw da ai hta, tara nshang lagu shalai ai 600 biya ni jashawn ai hpe jep mu ai majaw, masat da ai tara hte maren jahten kau ai re lam Muklum Uhkang Rung Ningtau Salang Kaba Mahka Gam Awng tsun ai. Ngai hta gaw anhte ya aten na daram, hkrit tsang ra ai ana zinli byin hkrum hkra nga ai aten hta, Maija Yawngmuk lung kata de, tara n shang ai ahkaw ahkang n lu ai, ndai zawn re shang wa ai majaw, sawt ai Myanmar biya ndai hpe e, hkap mu mada ai hte kalang ta, limzing kau ya lam ni nga hku re. Bai nna ndai ya byin hkrum hkra nga ai COVID-19 ana zinli ndai mung sinwawp bum ana, ndai nang hpa malu masha ndai grau na koi gam lu yang gaw, COVID-19 ana zinli ndai hpe mung makawp maga lu na re ngu hku na ma anhte, ndai masing hpe e jahkrat da lam nga ga ai. Muklum kata na malu masha dut ai gat seng ni hpe jahpawt daw kaw na shani ka-ang 2200 aten du hkra sha, gat seng ni hpe hpaw ahkang jaw da ai rai nna, Muklum San Seng Hkamja Jep Joi Komiti kaw nna mung, lusha htaw ginlen ai jarit shagit kaw jep joi ai lam hpe galaw nga ai re lam chye lu ai. Maija Yawngmuk lung kata hta COVID-19 ana zinli kap hkrum nna si kawn lajang hkam la nga ai masha marai 600 jan nga ai re hpe chye lu ai.